Nigi-nigi massalawa lokko ria akka 100 ko wenni Juma'i naseng Nabitta, nalolongangi syafaatku. Manessa nateppu to? Jadi iya ko meki lolongang syafaat, namagampang. Iya bannaro tajama purae napodangi Nabitta, assalawaki ko wenni Juma akka 100. Iya bannaro. Iya ko de tulle massalawa ko wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, wenni Jumana bawang. Iya sengnge wenni Juma na pura tama mangaribie wenni Jumani tu. Iye, ganrusuni, kada kega na salawa ibaca, idi mani bawang. Meki malampe salawa Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Muhammad, barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Makkada malampe laddai, alani kamu poncoe. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Allahumma salli ala Muhammad. Iyako malampe mopi, paponcokisi. Sallallahu ala Muhammad. Dena ga maponco monrinero. Iyanaro kami nama ponco. Apa iyako melo mopi, poloi makkada mamani Muhammad, Muhammad, Muhammad. Iye. Tapi kalimat Ahmad, itu ada maknanya. Makkedaki Muhammad, engka maknana. Engka ko haddesae, engka tau teddeng untana. Napaleppangi untana, naleppa matinro. Makkedde untana matinroi, de nasedding. Madde untae, engkai baranna monro, pa napaistirahai untana, naleggai bawanna. Nappa leppa matinro, monro matinro, nala iyaro palana untana, nangka nguluiwi. Leppa untae, teddeng, okkopi tangana padang pasire, de gaga tau wedding mewaiwi. Iyanaro tappa ningngerangi, engka tau biasa pasengngi makkada, iyako mubacai, mupaui Ahmad, engka malaeka napaturung Puang Allah Ta'ala, bantuko. Mubaca tu muteppui Muhammad. Iyanatu ampai tau matoatta riolo kongka anak-anak melo buang, "Muhammad, Muhammad." Ke makkiro. Iya, lari anakna nasa, "Muhammad, Muhammad, Muhammad." Masapeda ite na melo buang, "Muhammad, Muhammad." Karena ternyata di situ ada malaikat yang datang ketika disebut nama itu. Itu kuncinya. Makanya kongka gaga, Pak, teteppu iyaro. Iya. Ko mamotoroki natakko melo, "Muhammad, Muhammad." Karena itu ada malaikat yang datang membantu. Karena menyebut nama Muhammad itu ada malaikatnya. Nah, de to massalawa. Apa iya ko meki buat takkeda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, salli ala sayyidina. De dan tamainga. Ga makkiro. Iya mana tu Muhammad langsung. Itu yang diajarkan orang tua dulu. Ternyata itu ada dalilnya. Iya. Jadi de tu na pai makkadaka tu iya, Pak, ina maccai tau panrita riolo. Aja na to mabela, engka paddissengeng makkoko apa nappai patattau mubbana. Itu yang ilmu neuroscience itu yang sementara dikaji, termasuk Doktor Aisyah Dahlan itu yang sering ceramahkan. Iya tu tali pusar. Kenroi mala paddissengeng iyaro tomatoa riolo makkada taroi iyaro tali pusarna nanae, nagattung ko rakkeangnge de nawellang esso. Iya ko makennai lasa-lasa anakna nalai naremme nappa napinungeng. Kenroi mala paddissengeng. Makkada iyaro tali pusare pabbura. Naruntu'i tau Aceh makkokko makkada ternyata itu tali pusar bisa mengaktifkan saraf yang rusak. Makkada ko engka tau nakenna stroke, na iya tu naremmeangengngi dengan air hangat. Kemudian dia minum ketika dia masih terjaga, maka insya Allah itu akan sembuh tanpa menggunakan obat dokter. Kenroi mallolongeng iya tomatoa riolo naruntu maneng iya na degaga dottoro podangngi. Berarti ilmunya itu adalah ilmu yang tidak kasat mata. Iya. Itu kekuncinya tomatoatta riolo. Banyak ilmu-ilmu laduni. Tapi salah tosi tu makkada kongka lakkai cia mainga, laipanrei tai posi. Salah. Engka to tu makkunrai makkada iya kongka lakkai cia mangkalinga baca panrei tai posi namainga. Tidak sebenarnya, iya. Iya kongka lakkai de namemainga, iya ko menre pakkatobbai ko Juma'i ko mimbarae, alaki wae namo sibotolo mi makkoe, ndak usah terlalu banyak. Tabukkai, bacangi salawa, nappa sahada, nappa tabaca suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi akka tellu. Nappaki millau dong. Tapalettu'i Fatihah, nappa tabacang sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa pattutu'na. Iya. Iyaro ibacang. Ko iwerrungengngi okko wae, nappa ipinungeng. Anak-anak betta, iya to tu ipake. Ko engka anak, cia mangkalinga baca. Ko tapi ko Jumai, tania to rone, makanya tu biasa tauwe engka tau bawa wae natillo ku yolona mimbara'e. Sebenarnya itu karena dia yang doakan langsung, cuma terganggu ko makkatobbai tauwe nasaba tudappi pakkatobbai nappa nabaca. Iya. Tapi yang paling bagus itu idi na makkunrai baca ko bola. Iya. Tadongi, ya taseddi bani makkado makkatobbani tauwe, tabacani. Iyamiro, jadi salawa, sahada, Fatihah, tapi yakko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi ketellu. Nappaki millau dong. Aga hajatta di situ tadi. Iyako anak betta, iyako diro millau. Iyako lakkai pajjokka, ko tiro tillau. Tapi hati-hati ki millau dong, salah paddoangeng kamaki. Kekamma tau pajjokka lakkaina nakkeda, "Puang, tenguda kasi tuli monro bolae lakkaiku," nakenna stroke monro tongenni. Memang. Pajani jokka. Ipakanjaki paddoangetta, salah doang maki. Pa engka tau makkoro, tuli laowi mayoker makkanda lakkaina de name monro bolae, millau doang siseng. "Eh, Puang, aja kasi tapajokka-jokkai lakkaiku, melo ka ko monro bolae tennang." Nakenna stroke, tennang tong. De nakedo, itarima doanna. Iye, pakanjaki tu ko millau doangngi, aja nasala-salangi. Paccedde tu bawang lessena. Iye, tapoi makkeda, "Talengngi acenningeng ati nonro bolae." Iye, aja natuli lo jokka. Iye, pa engka meto tu lakkai makkoro pajjokka pada iya. Saya, Pak, biasa hanya 2 hari, 3 hari dalam 1 bulan di rumah. Itu pun kalau anu, kadang 2 hari saja. Jadi, mudah-mudahan itu doanya. De tona marejji tu ibaca. Tapi engka tau panrita, engka tau panrita makkeda, iyala manengi barakka'na Fatihah. Jadi itu Fatihah iniakangi aga migorengi. Jadi ipasisambungi. Allahumma bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, Al-Fatihah. Iyala maneng. Iyalai mukjizatna, iyalai barakka'na, iyalai pabburana, iyatu Fatihah. Jadi iya ribaca, Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah. Nah, ibacani Fatihah. Iya. Jadi, yakko meki malai pabbura berarti syifa. Iya ko maladde i melo yala berarti barakka'na tu. Iyana tu ko paddoangeng lokko nanae barakka'na tu. Iya ko anu marejjing, masalah menghadapi banyak tantangan, bi karamatil Fatihah. Iya, jadi de nasirupa tu, makanya engka tau napasigaru maneng iya tu. Aganna Fatihah melo tapake, mukjizatna ga, pabburana ga, barakka'na ga, karamana ga. Idi mani, iyanatu ampai nangka engka tania pake bi syifa al-Fatihah, engka pake bi mujizatil Fatihah, engka pake bi karamatil Fatihah, engka pake bi barakatil Fatihah, barakka'na suratul Fatihah. Iya ko barakka'na, iyanatu biasa na iso. Makanya ko to pura millau doang, pappalai limae, ipasillempu iya gerena limae he, kiri kanan. Oke, katu garisi'na limae pasiduppa iyaro. Sillempu to tu cappa'na jarie. Nappai pallokko cedde limae, ajani pallempu, pallokkongi. Ajani bukka makkoe. Ko pesenna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, saya dapat dari salah satu muridnya, ya tettengi gurutta wettunna ko alae. Ada di Riau. Iya, jadi dirapatkan. Iyami ko doa minta hujan, biasanya tu nakka limanna la yase. Iya, untuk doa umum. Tapi kalau khusus itu dirapatkan. Magai, nasaba ada maknanya ini Asmaul Husna. 81 dengan 18. Apa itu gerena limae? Oki ara, siwali 12, siwali 21. 21 tambai 12, 99. Genne'i 100 dengan lafzul jalalah Allah, pakkerikinna lima itu tulisannya Allahu. Nah, sehingga menjadi 100. Makkiro. Iyanatu nala dasar, makkeda ulunna hurufu mim, arona hurufu ha, pinggulnya huruf mim, kakinya huruf dal, tulisannya Muhammad. Aga maknana? Muhammad mangillau, Allah Ta'ala nonroi mappala, Asmaul Husna napasisumpung. Iya, itu dimaknai. Jadi, tapi kan anu makkero, de napake manengi tauwe. Cuma saya ingin sampaikan bahwa ada yang pakai seperti itu. Pakko ilmu hikmah tu, Pak Bu, laingi jalurna. Iyanatu ampai ko hikmah naggurui tauwe, maderri mega pasalai. Iya, sekarang ini banyak yang menyalahkan. Biasa tiap maccarama ka, saya kadang membahas sedikit hikmah, karena memang ilmu itu hilang. Iya, ko kui Kalimantan tu gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura yang dulu membuka betul itu. Cuma sekarang mulai hilang. Nasaba berat. Saya pun tidak dapat ilmu bukan langsung, tapi pole okko mi to panrita. Itu ada yang saya temui kemudian dikasih tahu ini nak. Kadang pernah juga dapat, oh ini. Jadi dua tellu, tapi de na mega. Iya. Makanya itu biasa upau. Tapi kalau hikmah itu, Pak, bukan ilmu pasti. Dia ilmu kebanyakan. Misalnya, ko meki missengngi sipa'na anak pammulangnge, maka magampang tu sipa' kanja'na bapakna, siba sipa' jale ibunya. Itu pada anak pertama. Jadi aja natampareng anakta ko makkeda, "Maji anakku napaccodoka," berarti ma'na paccodoka. Ko anak pammulang. Iya. Iya ko pangemosiangngi anak pammulangnge berarti mamanya itu yang temperamen. Iya, iya ko mega bicara ko engkai podangi berarti mamanya ke situ. Jadi sifat jelek anak pertama itu lari ke ibunya. Sifat baiknya lari ke bapaknya. Iya ko anak kedua sibalikanna. Sifat jelek bapaknya ke situ, sifat baik ibunya ada ke situ. Nah, itu ko anak kedua. Itu di hikmah, tapi tidak mutlak istilahnya pasti itu. Kemudian yang kedua, engka iya ko anak pertama perempuan, biasanya yang pertama meninggal itu adalah ibu. Kalau anak kedua, anak pertama laki-laki, berarti biasanya yang meninggal itu adalah bapak yang pertama. Bisa kita teliti ke keluarga kita, idi massilessureng. Tidak semua, tapi 90 sekian persen itu benar. Makanya disebut ilmu kebanyakan, bukan ilmu pasti. Nah, itu hikmah. Iya. Jadi orang dulu itu begitu, Pak. Namo tu makkibua bola. Tau matoa riolo naukkuru manetto. Makkibua i bangku naukkuru. Saya dapat itu di hikmah itu. Kalau orang bikin parang itu, Pak, itu kepala. Nagettengi lokko. Napaccenni benang itu ditarik. Kemudian itu yang ditarik, baru disuruh orang bikinkan parang. Iyanaro nala bangku pribadi. Nataro ko kasoro'na, napaccoi ko bane. Maga? Makkeda iya ko melo itai wunu ko karena itu bangkumu napake, cia taddampu pole konronna tu. Iya ko ukuranna ulummu mupake. Itu. Jadi, itu kuncinya. Engka natambayangi, iya ko nabawai, dega tau runtu, namo naparessa. Nah, itu engka tau tu. Itu hikmah. Termasuk pintu, Pak. Itu ada. Makanya saya sering sampaikan. Aja, kalau di hikmah itu pantangan, aja lalo takkibua pintu siwali malebba, siwali macika. Itu pintu rumah. Jangan. Karena itu penghuninya nanti itu akan ada yang selingkuh. Iya. Itu bahayanya. Itu pantangan betul kalau dalam hikmah. Kan sekarang ada rumah begitu, Pak. Minimalis alasannya. Jadi siwali malebba biasa 20 na senti, 50 mi senti siwali. Itu pantangan betul kalau dalam ilmu hikmah. Iya. Itu pantangan betul. Salah satunya itu ada selingkuh itu nanti di dalam penghuninya. Iya. Tapi aja mo tarewa tattai bolata. Iya. Sama dengan ukuran rumah, itu na bagi sembilan. Makkeda iya ko mangolokkui bolaewe, okko mutaro pintunna. Misalnya dia menghadap ke barat, bagi sembilan. Ya ko 4 mi metere bolamu, bagi serai. Bagi sembilan dulu, baru kau ukur pertama. Sembilan pertama, itu pintu ulama. Sembilan kedua, itu pintu pejabat. Iyana nakkeda, iya kokkui monro pintunna bolamu e. Iya ko maccalo ko, insya Allah. Iya mi kokkui ye monro pintunna bolamu, iya ko maccalo ko de mulle lulusu, toli ko tu monro de mululusu. Ah, itu yang biasa dipakai orang tua, makkeda, "Oh, bolamu memang to masalah onronna." Itu karena itu hikmah, bukan ilmu pasti ya. Itu hikmah. Makanya nakkeda okki monro. Semua dipakai ulama dulu. Namo tu jendelana, iya tomi nala ukuran, matanna lokko doccilinna. Iya ko sebelah kanangi monro jendelae, iya matanna sebelah kanang. Iya ko sebelah kiri iya toe. Jadi itu dia pakai, baru dia tarik. Nappa nanti lokko pakkibua jendelae, makkeda kibbuareng jendela lebarnya begini, tingginya tidak masalah. Biasa engka malai tanrena, mappamulai ujung kaki sampai ke mulut, ada yang sampai ke mata. Magai, nappai nagessa pangae tu jendelana, peseddinni. Nasaba makkeda, "Okkui metti matakku utaro siba doccilikku." Itu dipakai ulama dulu. Iyanatu nakkeda ukkuru manengngi. Cuma biasanya dia pakai tangan, nasaba de nagaga sentinna. Itu sudah dia ukur. Iyatu masuk ilmu hikmah itu, Pak Bu. Itu bukan tasawuf. Banyak orang keliru. Makkeda tasawuf, bukan. Itu hikmah. Pada itu ko manreki, jangan melangkahi makanan. Supaya magai, de turusu i dalle nengka. Iyami ko talangkahi anrewe, engka bale ko engka manu ko mattekka limatta. Iyana de turusu i, de talai. Ah, itu kuncinya. Iyana bage-bage te yallupaiki. Makkitu. Itu kuncinya. Jadi itu namanya hikmah. Jadi ulama dulu itu mengambil ilmu itu. Dan ulamanya ada, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iya tidi nabacai tomatoatta riolo, Kansun Najah was Surur. Itu kitab, kitab Kansun Najah was Surur, kitab padangkang. Nasaba iyanatu ampai mega passompa, padangkang na passompa. Ah, iyatu napake. Iyatu nangka makkeda cappu araba, kan begitu. Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda aja lalo cappu araba, maja, nasaba 300, berapa? 3000 lebih bala diturunkan. Kemudian magi niaseng maja iya ressoe, nasaba Rabu terakhir bulan Safar, nakennai lasa Nabitta. Okkitu pammulang nakenna lasa esso Araba. Iyanatu nakkeda ko meko mabbura, aja mabbura Araba. Nasaba iyatu esso lasa. Kega makanja, ko meko mabbura esso Kamisi, makkedani wenni Juma. Iyatu ampai makkeda ko melo ko lo mala pakeang wenni Juma pi mujokka. Itu sebenarnya kuncinya, itu semua. Pada makkeda ko meko melli kendaraan, elli Siningngi. Karena hari Senin ditetapkan rezeki. Ya ko meko daftar ya anakmu massikola, daftar hari Salasa. Karena hari Salasa diciptakan ilmu. Makkuami itu sitongenna. Jadi ulama dulu itu mengaitkan semua dengan sejarah. Nah, makkiro. Itu ya ko makkeda engka anak me daftar, daftar Salasai. Meki daftar ko pesantren ya, so Salasa ta daftari. Insya Allah dena lari tuh. Iya. Karena di situ harinya ilmu. Ya miko kendaraan melo telli, elli Siningngi. Karena di situ ditetapkan rezeki. Aja telli Jumai. Ya nengka tau melli kendaraan esso Juma na panrasa-rasa tuh. Iya, de namogo, mako tu. Tapi ya ko telli Siningngi, maderri ko piolona bengkele tu namogo, de namabela tu. Lettu pi bolae nappa mabbettu banna. De napanrasa-rasaki. Itu kuncinya. Makanya ulama dulu itu maka ada penetapan hari. Iyaro esso laingnge de namaja, engkami makanja, dianggap bagus karena ada sejarahnya. Makkiro. Jadi tapahang ya? Itu ilmu hikmah namanya, bukan ilmu pasti. Itu. Ini yang kadang jadi masalah, Pak. Ketika kita ceramahkan, de gaga dalelena. Itu alena makunrupahan, apa itu dina pasalah. Ini kan jadi masalah ini. Kemudian, oh, ini sudah jam 2 lewat ini. Saya wasiatkan, aga sitongenna, makkedaka ka onna syafaat to? Ka iyatu syafaat e ka ngeppa je. Nomoro siddi nabitta, nomoro dua korangnge, nomoro tellu anak makkunrai. Itu syafaat. Nabitta tak bagi dua, engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko khusus, de nalo naraka. Iya miko syafaat umum, okko pi naraka nappa yala. Jadi iyatu nabitta mallo lisu tama ranaka malai umma'na napatamai suruga. Makanya makkeda itu to panrita pada pengurusu travel itu nabitta. Naurusu jamaahna de gacca jolo engka ko bandara. Tuh, menre mana pi pesawat e, nak guruna nappa menre lena. Kako pengurusu travel makoro to? Pada ke pengurusu travel yolo imonri pinang kako bandara yolo menre ko pesawat, tania pengurus itu to yurusu mi itu. Ah, iyanaro nabitta mappamulai okko lino nurusu umma'na okko sori monri. Jadi iyaro nabitta pura naparessa maneng onrongnge weddingngi yonro icallaki. Di situlah dia menanamkan syafaatnya. Kenroi, iya ko madangi tauwe. Paccalla memang, makkeda paccalla. Nabitta millauwi, weddigga tapasipulungeng appeddina sakaratul maut e, taroni iya massengi. Aja ga tataroangi ummakku, makkeda Puang Allah Taala, de, degaga amateangeng Muhammad, dega sakaratna. Tapi makkedai Puang Allah Taala, untuk ummakmu Muhammad, lau pancajiwi passussu dosa. Engka kamma i mammada tellungngesso takkedai maccilaka, de namacilaka tu ipaccingi. Iya, iya. Pa engka tu i makko melo i mate, Pak, we, sessa paga. Iya, pura si matinro iteddu, maksudnya aja takkeda cilaka pai mappasessana de, ipaccingi mi tu. Iya. Engka to tu paboto, awi sanre-sanre mi nalabe. Iya. Aja takkeda salama ipabotoe de ga makanja pakeanna de. Nasaba engka tau de nilegga dosana namate, okko pesso ri monri nicalla. Engka to tau ipaccingi memenni nappa lao sehingga ipalangsung. Ah, makkitu. Jadi aja to tanu na makkeda, "Ih, cilaka pa imang." Tapi engka metto tu imang isessa, kega, iya megae tanggung jawabna de napalettu. Isuroi mabbaca doang wariala de nateppu asenna tau mate, naganrusu bami. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, masekai. Pak mega ladde i molli i. Iya, malaikae mala saulu. Apakah isuromi? Makkeda, doangi cedde almarhum. De nakkutanangi makkeda niga senna. Jadi iyaro malaikae mattajeng niga je yalengnge. Tapahang ya? Apa iya tu malaikae mengikuti perintah. De nano ko tania perintah Puang, de to narewa ko tania perintah Puang. Makko matitu ko engka agaga paddoangeng, iya matotu napalettu. Iya na de tetap puasa makarami, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makkeda malaika, "Iko namessengi ko pabbawa de iya wisse kada niga bawattu." Makkiro. Pada ko makkedaki, talipongi sapisamo ko Kalimantan. Makkeda siaga nomoro, nakkeda sininna to Kalimantan de seng itu. Moti di malah saulu to. Makko matitu malaika e. Iya, makanya titeppu ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa khususan ila arwah. Teppuni asenna almarhum iya, Al-Fatihah, oni sama malaika kada oye bawang. Iyo poko idi anakna baca kan magampang, indo amboku selesai. Iya ko idi mabbaca doa ka imangnge suro. Magani imangnge suro matane dibacai. Lima barakka'na ko pu imang tasuro. Yang pertama, khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang orang soleh yang memanfaatkan. Apa iya ko pu imang tale de na mungkin napake majjudi slot. De na mungkin napake massobis. De to na mungkin napake aga senna? Mapporkas. Na dega imang mapporkas. Iyanatu nakkeda khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanja'na waramparang yang digunakan oleh orang soleh. Napu imang manessa. Ka jama-jamanna massempajang mi na mangaji. Maloli sulo masigi e. Yang kedua, tasuro millau doang. Orang yang dekat dengan Allah adalah orang yang ibadahnya bagus. Termasuk pu imang. Iya ko de nitarima doanna, ipanrei. Ipanrei tamutta, 40 essona, 40 nena pecappu kuatanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Pada Pak Haji, semua orang yang hadir ini yang makan, namo cidi mi tello, nanre. Itu mendapatkan pahala barakah selama 40 hari itu tidak habis dalam perut. Iyana tu ampai makkeda Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania." Iya ko manre ko anre haram, 40 essona 40 wenninna, de nitarima sempajammu lolo paddoangeng. Tapi iya ko anre hallala yanre, makko to tu barakka'na. Ah, iyanatu iya ampai, Pak, iya ko mappuasa sunna ka na yolli ka lao bottingnge, yolli ka lao rusak puasakku. Iya. Mappuasa sunna ka na baca doa, teko tu na baca doa salama, okko tu maga manre ka. Iya. Makkedai gurutta, iya tu memakan hidangan itu wajib. Sedangkan puasamu adalah sunnah. Kega mupale yolo? Iya ko wajie mupajokka anreko. Iya ko sunnae mupale yolo aja namuanre. Coba gare. Itulah sehingga ulama-ulama tarika itu namo mappuasa tapi tania puasa ramalang, ha? Aja tosi takkalangi makkeda engka tau mappabotting okko mappuasa banni jolo sipolo mi matu ko piro matu napa tau manre. De nakko. Artinya memang puasa-puasa niatnya puasa. Tapi tiba-tiba engka tau molliki untuk kita diajak ke sana untuk bertamu kemudian dihidangkan makanan, maka itu panrita anre kona. Karena itu wajib. Bukan sunnah. Ah, makitu nangka pendapat. Jaji, tapi engka to makkeda, "Ah, aja na muanre." Sure bukkui. Malah manenni. Lettu toni puasamu, engka to na muanre. Ah, makilo. Jadi itu kuncinya. Itu tergantung pendapat. Kemudian, ipanrei. Kemudian yalessi ampello. Iya ko de nitarima doanna, barakka'na anre. Iya ko de ga ko anrewe, okko siampelloe. Tapi ko de mopa gaga ko ampelloe, nalessi pu imang, nawiccangi rewa, engka sibukkurangi supaya nanre keluargana. Iya ko de mopa ditarima iyaro, engka mopa ciddi, aga? Dia mengatakan, Yang penting rumahku sudah diduduki orang soleh. Karena barakka. Itu hebatnya ulama dulu itu, orang tua dulu. Ya, iya mitu nalellu to matoatta riolo. Makkeda, yang penting kai Pu Imang lejja i bolae. Ayo pu idi sesa ko mareppani Pu Imang, tau tataniana passempajang yolli aga. Ya nubanna molli mabbaca, alena temmadong idi sesuro lo doang. Itu, ini kuncinya. Jadi ini ya penting sampaikan Ibu. Kemudian, makkedaka onna barakka'na syafaat itu, anak perempuan syafaat, korangnge syafaat. Tapi dega cau tanre syafaat na korangnge, iya wa mopi cedde nabitta na korangnge. Apa iya nabitta okkopi naraka nalo malai, iya korangnge de memetto natama ranaka tau, karena dia membentengi. Makanya upasenni, Bapak Ibu sekalian, angajiki, tapi iyaro baca koratta tapannennungengngi, aja tallo lisu. Tabaca matteru, iya ko tellumi ayat, tabaca essoe, baca pasi tellu ayat, baca pasi tellu ayat atau siddi ayat, tapannennungngi matteru. Iya ko temmai sampai Qul a'udzu birabbin nas, aja tatutui korangnge. Rewaki malai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa tatutu. Iya ko lettu Qul a'udzu birabbin nas, tatutui korangnge, takko mateki, itu tidak dihisab dengan ayat terakhir namanya. Makanya tu ampai ko mappanre temmai tauwe, iya nalettu Wadduha lekko Qul a'udzu birabbin nas, isure rewe pema bacai Fatihah sibawa Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Apa lettu kammai Qul a'udzu birabbin nas natutui koranna, natakko mate iya tu essoe, tidak dihukumi tahlil Quran. Iya matotu naseng mangaji teppettu. Iya ko sempajang teppettu, sujud paccappurengngi yonroi mannia untuk massempajang berikutna. Iya riaseng sempajang teppettu. Makkitu. Jadi iya maneng itu napake to matoa riolo. Iya mo sujud paccappureng sempajang loro, niakang memang ni massempajang assara. Jaji namo loko kantoro, loko pasa, loko bola, loko galung, loko dara, kau menuju ke sholat. Iya ko mate ko, ko pallawangengnge, na mate ko sempajang. Nasaba kau meninggal menuju ke sholat. Nah, apa iya ko tatuti, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Assara pasi matu nappa tabukka idi ento bangkerro. Na 5 mi atu menne massempajang, iya ki kali 5, 25 menne, iya tak gosip sijak bangkerro ni. De nani rulle tutu. Nah, makanya tu ampai meraja, duami wettu nateppu, duami onroang. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta Masjidil Haram ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Tapi magi na duami nateppu. De nakkada minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa ilal sana Mahdi, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Kenapa cuma dua? Napasengngi, ya kongka melo mulaui sempajang, loko sempajangngi. Misalnya mika lo Juppandang, okoki Pare-Pare. Iya ko sujud paccappurenni sempajang subuh, taniakang memang ni makkada okko ka matu Masjid Rayana Maros massempajang loro. Jadi iya ko mangotoki natakko kacalakangi okko Pare-Pare we, kemudian kita meninggal, Allah cuma tanya, "Pole kenroi atakku, kenroi melo lo?" Makkedai malaikae, "Polokkui masigi e massempajang subuh e, melo illokko Masjid Agunna Maros massempajang loro." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Masigi nasalai, masigi nangujui. Sempajang nasalai, sempajang nangujui. Atakku iya tu aja mucallai." Iyanatu nakkeda to panrita, mate syahid ko tu, na mate ko sempajang. Ko sempajang teppettu mupake. Nah, aja nako to melo jokka tuli warung mi akkutana, kenroi le pamanre matu, mana je tau tuli wanre mi. Iya, tappa iyaro. Tapi de to gaga ko di. Pak, angkai Pak Ketua Dewan. Iya, kalau mengadakan perjalanan dinas, start di situ. Jadi aku massempajang subuh ni makkeda, iya ti ampai ko loka maccarama tappa utanai panitia ko mani makkeda, "Kenroi matu nadapi loro?" Iya ko makkeda, "Okoki matu insya Allah Ustaz massempajang loro." Di sujud itu saya sudah minta memang. Jadi dalam perjalanan, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkaleku siba nappasakku, nasaba orang yang menuju ke sholat, setiap langkah dan tarikan napasnya itu ibadah. Makkiro, iyana de na iya tapake bangkerroki. Iya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.